vepsa chun tuni hung soh ta. Chulsa lou jeng jong ga soh kit ta. Khongjinna tem ho avai lhung tai. I dinga eiho kimlou ihin. Jedung hin mil ni um taponte. Melmate lailo na chan nikho. Nampi ding thim jing nikho ahi. Thisan hin chetlei alo chan hi. Bolna gam tolthing anou kit e. Ju le van jaila a-oi jom tai. Twi long le cheng lei kitong don bang. I dinga tong don theilou ihin. Jedung hin mil ni um taponte. Melmate lailo na chan nikho. Nampi ding thim jing nikho ahi. Thisan hin chetlei alo chan hi. Gam chulna chenna hanna chulta. Chul theilou khui bang i gop khom lai. Phe le vo mun hen mang jing jongle, ngaina vang kumkhon mang jou ponte. Jedung hin mil ni um taponte. Melmate lailo na chan nikho. Nampi ding thim jing nikho ahi. Thisan hin chetlei alo chan hi. Jalum su mang mo kahin tui. Thumgu bang lonlhi hunna ding. Chungmang pan lhaolha damna ding le dam lai cheng lhembi din hin mangchan. Jedung hin mil ni um taponte. Melmate lailo na chan nikho. Nampi ding thim jing nikho ahi. Thisan hin sitlei alo chan ni. I program ho ana che pan tau hitin, Pathen phattheibohna chang uvin, tuni nikho a, tarik 13 September, eiho Kuki nampi a dinga Black Day nikho a, tuni nikho a, hilai mun in inpi pu in, ana mulen sa ho, pi le pu te ho, u le nao te ho, lhan sung tunpi na kin a, program ho pan thei ta dinga, Pathen in damna eipeh jal uvin, amasapen tah in, hatchungnung Pathen thangvahna pe u hitin, chule ani channa in, tuni nikho a, sopi, u le nao, nu le pa, alou le pi le pu te ho, alou le Pakai a jana chang, hung kikhom ho jouse, naboncha chung uvin, Pakai Jesu Christa min in naboncha chungin salam kahin bol in ahi. I program ho hi na pat ding u hitan tin, tun pung 11 hung lhing ding hitan. Ipi le mipi ho jouse, la khat ana sa khom u hitin, Houbung la number 4, Vo Pathen chungnung ti chu sa u hitin, i sah chai chai u le, program ho jouse lhandohna le, hall ho thensona, tuna i kin ho jouse u hi, Pathen loupina jal a, hui le go kati pon a le, leiset a, boina hahsatna ho jouse a kona hi, jona i chan theina ding uvin, Pastor Paothang, Finance Secretary TPA in, program ho le phat ho jouse, hall ho jouse, Pathen khut a, lhandohna in neipe ding u, chuban teng le program hi, in simlhah ding u bangbang a hung che pan ding u ti chu, hung kikhom mipi ho koma hetsahna kaga nei ahin, tun i bonchauva na ding u hitin, Houbung la number 4, Vo Pathen chungnung chu ti la chu sa u hitin, i sah chai chai u le, Pastor Paothang, Finance Secretary TPA in, aphat mun hi hin lapi ding uvin, Pakai min in kahin hetsah masang in ahi. Tun houbung mipite ho jouse, mipi ho jouse, Pathen a ding u tin sa u hite. Hingjing Pathen le, ima jouse bol thei. Lungdon suhgenthei te, mi chonse te jong. Chaga te genthei te, Pakai na Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na mite nasimmo athum nau pe jing. Na chate kah le ham na ngailhi jing e. Thudih a thilpha bol. Sum ngaito. Jeh uva ana thi chan u hitin, ana mollim sa ho, i sopi ho, i geldoh na dinga kin guntu hiche program ahin. Chuteng le i kikhop khom na diuva hung kisa hiche hall ahi. I bol jouseu hi Pathen loupina ahi theina dingin, keima Paothang, Pastor Paothang, Finance Secretary TBA in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina ahon doh ahitai. Pathen henga keiman taona hin nei kate. Van le leiset sema keiho jouse eisem uva, kahung kondoh nau, kahung kile kit na diu, ka Pau hatchungnung Pathen. Hiche laijah Pakai, Buning Inpipu in maiya tuni nikhon ana mollim sa ho, sopi u le naote ho, ngailutna le geldoh jingna dingin hiche lai mun a tuni nikhon lhansong ho melhet jingna le geldoh jingna ding program loupi tah ho kahin kigon tauvin. Chepat thei dingin jong phat pha neipe tauvin, hiti ho jouse jal in namin kathangvah in ahi. Keng le kanga sopi u le nao cheng Pakai, nahin puikhom uvin, amun tah nahin chotlut sah tauvin, hiti ho jal in jong namin kathangvah in ahi. Kakigon u hiche program ho ahin, chuteng le Pakai, ni le go a kona eidaldoh diuva kasah u hiche camp ho ahin Pakai, nangman phattheiboh in lang, kajo kakah uvin Pakai, na van Lhagao Theng in neingasah uvin lang, eisuboi thei u ni le go ho toh nangman neichom khen uva, hiche ngailutna thusim ho hi kasei thei uva Pakai, hiche lhambuh sunga hi geldoh jingna ngailutna thusim ho kasei uva, kakingailut uva Pakai, nangma kom ngaina kanei theina diuvin, kakimanchah nauva eisuboi diu chung le noiya kon in jong nangman na Pathen hina thilbol theina neiveng dingin kineng katauvin ahi. Program sunga hung kimangcha ding Pakai, kin gongtu ho hin tol ding ahin, alam alama hung kimangcha ding ahin, ijakai hin nakhut nahin lhangin, kabolnau, katohnau jouse chunga loupina le pachatna choiatna jabolna nangma hung changin lang, leilam phattheina ho nachate neipe kit tauvin tin, eihuhhingpu Jesu minin katauvin ahi. Amen. Kipa umin, program ho ahin, hall ho lhandon eineipi uva, Pastor Paothang, TBF Finance kichuipa chunga Pakai in kipa thu kaga phongin, asal ho gollhang feltah mi ni hung uvin lang, hiche program hi mipi ho neihopi le kipa uminte. Asal ho gollhang feltah mi ni hung uvin lang. Khatvei tunia i program hi khatvei hin sim tang katin, achunga hung kisun ho bou kahin sim ding ahi. Ana ngai uvin lang. Ana muliamsa ngaicheng ho hetjingna le insung mite lhamonna ding songtunpehna kin, amun Buning Inpipu in, anikho 13 September 2021 kin gonto ahin, vaihom ding chule kei kahitan, phat ho jouse le program ho jouse lhandon a chu Pastor Paothang, Finance Secretary in eineipi tauvin. Program chu aban chin in ache pan kit tauvin. Abana hi lemna thusei hung hi ding ahin, hitia hi program hi khat khat le le a kahin tol ding u ahin. Lemna thusei ding tua hi Pu Henpao hi ding ahin, tun ama Pathen phattheiboh chang pumin aphat mun lo ding kahin pe tan ahi. Kipa umin, Pathen in tuni Kuki nam pumpi a dinga thim in nikho jong Pathen in damna eipeuvin, amasapen in damna eipepa Pathen kapen. Tuni ngailutna jal a kin kibolna, ana muliamsa ho ngailutna jal a, lai a khoneipa haosapu in ngailutna jal a kin kibolna chunga i kin ho lolhin theina dinga insung mite hon kangaichat u le nao cheng ahin. Chuban jongin hilai lhansong muna Kin thempa ipanpi ding uva Pu Lhunkhojang Kipgen. Chule maicham kin a thempa ipanpi ding uva Pu Lhunlal Kipgen. Chule lungmonna thu a pan eilahpi ding uva Kaithang Kipgen. Chule amaho insung mite ho jouse. Singsit, sorry. Bu le nga la chen ya chu Kipgen a kan mo na ka dan se. Kaithang Singsit. Chule insung mite ho jouse. Ka jana sangpen kilhonin, ka banjit lamin ka lim uvin ahi. Chutoh kilhonin 1993 August, September lhasunga numei chapang, nunao chapang, Buning kho mite ho jouse, ka lama ogin eina jahpi uva. Chule genthei hinkho, ahinkho a sumil uva, hinkho ana mang jinga. Chule nam hin, nam khat, nam khat kidouna chung hijongle, nam khat hinkho thupi tah a ana be sung lutna Pu Ngamthang Haokip, MLA, Saitu AC, CM Advisor. Gentheina sangpen tah kana to nikho uva jong, ngailutna sangpen tah neiya, atha ajung, alungthim, Pathen in anapeh ho jouse mangcha a ihung podoh uva ama ahi. Ama jong ka jana sangpen tah kapeh lhonin, ka banjit lama limna sangpen tah kanei kit in ahi. Chubanin lai lhanggam sunga Buning haosapun atohkhompi, khoneipan atohkhompi, jet le vei a haosa upa ho. Chule akho, akho a kalsong ho jouse lah a ho lamkai ho. Chule nu le pa, pi le pu. Chule Sadar Hills Kuki Inpi, chule abah a kikhai lha ho, lamkai ho jouse jong, ka jana sangpen le ka ngailutna sangpen ka banjit lamin ka lim kit uvin ahi. Chutoh lhonin ipu ipa teuvin ju le va ham ana ngainau, khang ijat ham khat in ana toupha nau gam leiset Tamenglong District, Tamei Subdivision sunga haosa upa ho. Chule lai khojol sunga a inneipa haosapu in ana tohkhompi Tamei area sunga haosa upa ho jouse jong, ngailutna jal a nang kalsonna chung uva ka jana sangpen kapeh toh kilhonin, ka banjit lama ka lim sangpen kapeh kit uvin ahi. Chutoh lhonin 1993 masanga Buning haosapu lhalim noiya ana chengkhom a, in 60, in 70, in 80 na ana cheng khomite ho jouse, nam khat le nam khat kidouna khat aum khah tah jeh in, 93 in ihung potdoh uvin, eima ho umna mun, ikihinsona thei cheh mun ina jon uvin. Hiche toh kilhonin tunin i haosapu ngailutna, nahon na ngailutnau, hiche toh kilhonin hitobang kin khat hi kanei ding ahi tia kholhang ahin sapna chunga ngailutna sangpen tah neiya, Buning a ana cheng khomite ho jouse akidalha behel a, ihung kalson khom soh uva, lai mun a itong khom thei tah jeh uvin, Nachung uva kipa thu jong kasei in, kajanau len pen tah jong kapen, kabah ding jeh lamin kalen kit uvin ahi. Chutoh lhonin, insunga boina ana toh a, thi le man ana toh a, insung mite ho, chule ana thi ho, thi kiti jongle thi kidang tah khat na ana thi a, chapang anu angsunga kiladoh a kithat, amaho ahin, chule ipu ipa te ho ana molimsa ho ahin, kajana sangpen tah kapen. Chutoh lhonin, tunin ngailutna sangpen tah neiya, eihaosapu uvin, hitabang kin khat kanei ding ahi ati a, ngailutna acheng ahin lha ni a pat na tuni chan geiya dama eipui toh kilhon a, nangho jong nabonchakei uva ikimdil a nahung jeh uvin, kajana sangpen tah kapeh toh kilhonin, kaban jeh lama kalen kit uvin ahi. Chutoh kilhonin, 1993 a pat na, hilai khomun a ana cheng a, khankho nunkho tho puma, ngailutna sangpen tah nei puma, insung mite ho, chule khosung mite ho, phung le jang thu jong kisei louva, tuni chan pha kahaosapu ahin, ka upa ahin, kasopi ahi tia, tuni chan pha a pan hinla a, tuletu a Buning khomun a ana cheng khomite ho, naboncha chung uva jong kipa thu kasei in, Pathen kathangvah in, chutoh lhonin kajana sangpen tah kapeh toh lhonin, kaban jeh lama ngailutna limna kanei kit uvin ahi. Chutoh kilhonin, 1993 a kahung galjam doh uvin, mihem mitna dingin noise umtah, musit umtah in hinkho kimang jongle, ngailutna giltah eina nei uva, amin gasei jeng leng, Kagangseilen Haokip, chule Buning haosapu, ahung kihou som lhon in, hiche toh lhon a chun lunggel ngaito aneina hon chunga Pathen phattheiboh achang lhon in, hiche Buning a kona hung galjam doh ho hi, mi in ning in kah a aum u hi ahoi poi, vetset jong aume ti lunggel nei pumin, gambeh khat hi akingaitopi a, laimun a hi lhangpheng kisun uva Pakai lenggam anga lou u ti thil khoh e ti, Pathen phattheibohna chang puma kigeldoh puma ahin ngaito lhon in, hiche toh kilhon chun, kei a dinga kapalen jolpa, Pa Henhao ahi, chule Pa Khupthang ahi. Amani jong ngailutna sangtah einei uvin, hiche toh kilhon chun tua kachennau hiche gam leiset hi amani a ahi. Buning haosapun asum a achoh jongle, sum nei jongle gam chu apeh loule kicheng theilou ahi jeh chun, ngailutna sangpen einei uvin, hiche chun hiche gam leiset hi ahin chodoh uvin, hilai mun a hi lungmong lhamong a chen theina dingin, ja umtah, ngailut umtah, Tuipoijang haosapu tun vang aum tapon, hilai mun a hi lungmong tah a nachen uva, Pakai lenggam nanga diu ahi ti kilhon in, akamcheng bou kivah sei hilouvin, lekha jong eijih piu in ti chun eikon ngailutna sangpen tah einei u. Tua amin kahin phah ho jouse a chun, kajana sangpen, kangailutna sangpen kapen, kaban jeh lam jong limna kapeh kit in ahi. Hiche toh kilhon in, tunin Pakai Pathen phattheibohna ichang uve. Tua khomite ho ahi, chule ibonchauva ahiuvin, ngailutna alen behin, ngailutna mugil dihtah inei uvin. Tuni ihaosapu a dingin jong, lungmon um kasah e. Chule insung boi ho, ana thi ho a dingin jong lungmon um inte ti hi keima lah dan kaphondoh ahin ahi. Sah le lhang a kona hung kalsong a, jet le vei a kona hung kalsong a, sopi u le nao, haosa upa, ho lamkai tampi ho, tuni ngailutna jal a, hilai mun a nangho jal a i program te ho lolhing thei dinga aum jeh in, ngailutna sangpen kaban jeh damin kapen, keima houlimna chan tante. Masang tuni nikho tabang phat mantam tah eipeuva, Pathen thangvah eipeuvin. Jouvin, conductor pun kamin asei tan. Thil jouse hiche masang themcha kasei be nom in, kahelou tam ding ahi jeh hin. Pathen lungsetna jal in tuhin Guwahati a missionary natong in kaumin. Genthei hahsa ho, slum dunga anu apa umlou ahilouleh genthei hahsatna jeh a lekha sim joulou ho, amaho khu lekha kahil a, tuition ho kabolpeh a, anu apa ho Pathen thu seipehna kanei jin, chutoh lhonin Punjabi colony mi tamtah um ahiuvin, Punjabi ho amaho lah a khu Pathen thu kasei a, tua hi Pathen jal a family ijat ham khat in Jesu tahsan uva tua hi kikhopkhomna kanei jing uvin, Guwahati mun a missionary a natong kahin, kaji toh, kacha ni toh umkhom kahiuvin, Pathen koma taona nin jui jing un ti jong chu masapen a kaga seidoh nom ahin. Kipa um kasa e, tuni nikho hitabang Pathen in alungsetna eichan uva, kin gonte hoa hung lha thei a kei jong kaum a, nangho jouse toh kimelmu a um hi mantam kasa lheh jengin, tunin ngailut umtah, lunga mil joulou, sopi u le nao, ahilouleh pi le, pite, pute ho, ahilouleh naote ho, che masa ho, ngaiching ho, geldoh jingna ding, het jingna ding, tia hiche Buning Haosapu, jaumtah Pu Hentinsei in, hiche song tunpehna ahin nei hi, kipa um kasa mama jengin, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Bible in, akapte kauvin lang, akipahte kipahpiuvin ati hi. Tahsan chate ho jouse, Pathen in eingansena u ahi, ti kaga seidoh nomin. Hijeh chun tun amasapen in, ibonchauvin khatvei ana ding u hitin, ingailut u, pute, pate ho, ahilouleh, u le nao, cha le naote ho jouse, geldohna le jabolna dingin, ding u hitin, phat chomcha thipchetna in um dingin, bonchauvin kahin temuvin, tuni bonchauvin in mun cheh uva ana ding khom cheh u hite. Kipa ume, bonchauvin ana tou tauvinte. Tuni nikho hin, vannoi leiset a thina le manna tamtah umin ahi. Hijongle tunia ingailut cheng u, che masa ho, geldohna le jabolna, limbolna, tobanga hi mi tamtah in abol theilou nunga jong, Pathen in alungsetna le angailutna, tunin che masa ho cheng chunga um jing nalai e. Thi nung hijeng jongle, Pathen ngailutna chang uvin, chuteng le eiho jouse hung kikhom jousen jong, ingailut u muchetna um jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Tunin amahon jong lhau lhan hin veu hen lang le, alhau lungmong intin, chuteng le kipah tah ngen inte ti hi ginchat um lheh jengin ahi. Songdoh iti teng le hin jat chom chom umin, Old Testament lang vetna ahile, Genesis bung 28 langa Bethel muna Jacob in Pathen ahung kimutopina, hiche muna chun hetjingna dingin song ana tungin. Chuteng le anina chun Gilgal a Joshua in Pathen thahatna le thilboltheina jalin Jordan vadung chu twi kanga tolgoh a ajot galkai chu hetjingna dingin song ana tung uve. Athumna chun Ebenezer tin Samuel in, 1 Samuel bung 7 chang 7 apat 12 lang vetna ahile, Philistine ten Israel te ana sat uva, Pathen in galjona ana peh nau hetjingna dingin Samuel in song ana tungin ahi. Song tun iti teng le hin jat chom chom in, Tulai in jong eiho nam sunga hansanna ding, ahilou le gamlahna ding, ahilou le jat chom chom in songtungna kibol in ahi. Ahin tunin hiche lai muna tunia song hung kitung hi ahile, che masa cheng Buning khosung nga kona thina ana chang ho, amaho jouse hetjingna ding le geldoh jingna dinga tunia hi song kitung ahi ti hi ina hetchet kit diuvin kahin seidoh nom in. Hiche toh lhon chun, eiho jouse le adeh a thina chang insung mite ho jouse a dinga Pakai Pathen lungsetna le ahilou le Pathen umpina mailama achannau song hi dingin ikitem jo uvin ahi. Chuteng le inam sung uva dinga, igam sung uva dinga, ihoubung sung uva, ahilou le insung uva dinga jong hiche song hi Pathen in mantam tah a eisohpeh uva. Chuteng le ana thi ho, pute ho, pate ho, u le nao, chate ho jouse thisan hi Pakai angsunga, Pakai mitmu a dingin mantam tah hihen lang. Chuteng le eiho jouse a dinga jong ahung lhung ding khonunga Pathen phattheiboh ichan be nau hihen lang. Hichu a kona hi Pathen in inam sung, igam sung, ihoubung ho, chuteng le insung ho jouse hi ama puihoina, kaihoina, chintupna, venbitna ichan be nau hijo dingin ikitem jo uvin ahi. Pathen Bible in aseiyin, Corinth lekhathot bung 15, chang 40 le 42 lang ivet na ahile, tahsa uvin vanvou alo thei lou ding ahi. Tahsa u chu vanvou a kikhel a, hiti teng chule Pakai o ajah teng ule ana thi masa cheng ho chu hung thoudoh ding u ahi ti Bible in aseiyin ahi. Eiho jouse jong khatvei teng le ithi teng ule ithina mun uva kona vanvou a itho cheh ding u ahi. Hiche tobanga chu che masa cheng ho jong, amaho jong Pakai o ajah teng ule vanvou a manlu tah a hung thoudoh cheh ding u ahi ti hi Bible in aseiyin ahi. Revelation Thuphondoh bung 20 chang 13 le John sut Kipana Thupha bung 5 chang 25 lang ivet na ahile, Pakai o ajah teng ule che masa cheng ho vanvou a hung thoudoh ding u ahi ti hi melchihna ding le ahing cheng eiho jouse jong kilhamonna dinga tunia hiche song hi amaho hetjingna, geldoh jingna, chuteng le eiho jouse a dinga jong kilhamonna song hi tunin tungdoh tauvin ahi. Hijeh chun tuhin keima khulanga cheng kating, ibonchauvin idin diu chu anunglang hon amu thei lou diu ahijeh in, ahung thei khat le ni in jui uvin lang hiche hi phat hi ga man diuvin kadei in. Che masa ngaicheng lunga milmo, pu le pate ho, u le nao, chuteng le tu le chate ho, amaho jouse geldoh na dinga hiche song hi hung kitung ahin. Hijeh chun tunin keima Pakai lhacha Lhunjang, Reverend Lhunjang Kipgen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hiche song hi hondohna le lhandohna kahin nei tan ahi. Pathen loupina chang hen lang. Pathen in hiche song hi ihin laidam sung uva, ama Lhagao Theng in eichintup peh jing u hen lang, ama loupina kiphondohna song hihen ti hi seidoh nom uvin, tun songa kijih ho hi hin simdoh inge kate. Bible chang kijih John bung 11 chang 25 ahin, Aieng ho khutna, ana mollim ho ngailutna hetjingna. Khatna, Thangkhongul Kipgen athi ni, tarik 24, lha 1, 1996. Anina, Helkhoseh Singsit athi ni, 24 January 1996. Athumna, Lalminlen Kipgen athi ni, tarik 2, lha 6, 1995. Alina, Haolunlal Kipgen athi ni, nikho 20, lha 9, 1993. Angana, Tongkhohao Kipgen athi ni, Tarik 20, lha 9, 1993. Agupna a Ngulkhulen Singsit, athi ni tarik 20, lha 9, 1993. Asagina a Letminthang Lhouvum, athi ni tarik 20, lha 9, 1993. Agetna a Paulunlal Lhouvum, athi ni tarik 20, lha 9, 1993. Lamgoungam Lhouvum, athi ni tarik 20, lha 9, 1993. Buningam le kho ngailutna jal a genthei kathoh khompi cheng le insung mite cheng lhamonna dingin hiche song hi kahin tung e. Mela mu din janglum song hijongle lunga gel din sengol ngai nahiuve. Thempu Reverend Lhunjang Kipgen, Director, Ebenezer Ministry India, tarik 13, lha 9, 2021. Ahin tundoh peh Pu Hentinsei Kipgen, Buning Inpipu. Pathen in aboncha diuvin phatthei boh peh u hen lang. Tunin hiche song hi Pa Pathen in eivenpeh u hen lang, lhagao vin hiche song hi hin chingtup jeng hen lang. Jemtia koi tabang gitlou le engset jeh a hiche song hi suse a ahilou ahile subong a engset sum a bolse ama le Pathen khut achunga chu hen lang. Ahivang hetlou jeh a sukha, suse ahilou ahile subong a um kha le Pathen in ngaidam jo hen. Hiche song kitung hi tunin eiho jouse a ding le athi insung mite ho jouse a dinga lungmonna song hijo dingin Pathen minin iphongdoh uvin ahi. Pathen koma taona nei uvite. Ka Pau Pathen, tuni nikho loupi tah neimusah jeh uvin nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Vannoi boina le hahsatna, thina le manna dimset jongle Pakai, tunia kin kigong te ho Pakai hung chelha thei a neikoi uva, chuteng le dia hiche phat masa laiya Pakai Pathen che masa kangai cheng u, lunga mil jou lou cheng Pakai, pute pate ho, u le nao, tu le chate ho cheng, Pakai amaho geldoh jingna dinga song hung kitungdoh ahi. O Pakai Pathen, nangin hiche song hi na lhagao vin hin veng jingin lang, nangin na mit tenin hin chingtup jingin tunin na khut a kahin vopsah in ahi. Hiche song luma kona hi Pakai, mi tamtah in na loupina hin mudoh jo hen tin na koma ka tao jo ahi. Hiche song jeh a Pakai kitun jeh ahin, athi insung mite hon Pakai Pathen lungmonna anei nau hijo hen lang, Pakai thangtomna ahilou le lunghelna ahilou le lungkhamna hijo louvin Pakai Pathen, tunin nangma phatna ho nei geldoh sah, nei mudoh sah jo diuvin na koma ka tao jo ahi. Pakai, lungset them ka Pathen, hiche songa kon hin ka lungthim uva nangma houpina ka chang u, ka chan uva, ka lungthim uva Pakai melma ngaidam jouna lungthim neipeh diuvin na koma ka tao jo uvin ahi. Phatthei hung kona chu nanga kon ahi Pakai. Ngaidamna ka chan jou uva le nangin phattheina tamtah neipeh diu ti kahet jeh in nang ka thangvah in ahi. Hijeh chun Pakai athi cheng insung mi hon jong ngaidam jouna lungthim nangin neipeh uva ahile Pakai, phattheina kot chu neihonpeh diu ti kahet jeh in Pakai na koma kahin taopeh in ahi. Tua gelthem theilou ka um nalai diu ahi Pakai, jeh inem itile Pakai ngai cheng, Pakai thina natoh jal uvin. Hijongle tunin Pakai Pathen nangma cha kahi nau athah in Pakai nei geldoh sah uvin lang, lhagao vin nei houpi jo uvin tin na koma ka tao uvin ahi. O ka Pathen, tunin nangma houpina nei chan uvin. Tunia hung kikhom khom mipi ho jouse jong Pakai, nangma lhagao vin nei dipset uvin tin na koma ka tao jo uvin ahi. Tunia hiche laiya kahung kikhop lau nau hi Pakai, na loupina kiphon nei hen, ka chung uva, ka ding uva na phatna ho hi athah thah nei geldoh sah nau hijo dingin na koma ka tao jo in ahi. Hiche song jal in na min loupi ka thangvah in, ahin tungdoh in pipu jong Pakai nangin phatthei boh jingin, tahsa lhagao vin damna pe jingin tin jong na koma ka taopeh in ahi. Ijakai jouse nang loupina dingin hiche song hi than na khut a ka vopsah in, nangin hin vettup in hin chingtup jing tan tin na khut thenga hin lhandoh in, program hiche song tundohna, lhandohna Pakai damtah nei chaisah tah jeh un kipa thu seiyin, loupina chu ana thangvahna ho jouse nang chang dingin, eihuhhingpu Jesu mina na koma kahung tao ahi. Amen. Ka kipah e, keima phat man na chan chu ta. La kahin sah ding hi, amasan kahin simlhah nom in. Hiche kasim jing laiyin tuni kho a, amolet tasa insung mi ho hilai hung ding din kahin tem e. Amaho ilhep nau sung kichai tan tua hilai a ilhep diu ahin. Lungset tah a, lunglen tah a hilanga hung ding din kahin tem uve. Molepsa chungtuni hung suh ta. Chulsa lou jing in bon ga suh kit ta. Kholjinna pen ho availhum tai. Idinga eiho kimlou ihiu ham? Silung in mil ni um ponte, melmaten lailon chan nikho, melmaten nalailon nikho, nampi din thimjin nikho ahi, thisan in sip le alu chan ni. Bolna gam tolthing anou kit te, ju le van jai la oi jom tai. Tua, ibe te ven gam alu kasei na hin. Tuilung le chenglei kitong don bang. Iheuvin buning gam a chenglei chu iheuvin tui toh amani kitong don bangin kati na ahi. Idinga tong don thei lou ihiu ham? Idinga eiho umkhom thei lou a, kikhom thei lou ihiu ham? Gam chul ta, chenna, chonna hanna chul ta, chon jong ina bol un, han jong ibol un, golnop jong ibol un, achul tai ati. Chul thei lou khui bang igop khom lai, khui banga gop khat na ina kigop lai vang. Koima chan, keiho, neo ho gen jong lungin kanei pouvin, nahon namil lou diu katahsan e. Phe le vo mun hen mang jing jong le, aphe avo vo mun tante, ahin ngaina vang kum khun amang tu, kati ahi. Janglum sung mangmo kahin tung ui, thonggu bang lun ti hul na dingin, chungmangpan thaotha damna dingin, damlai cheng lhem i mai in, ti ahin. Kasah masangin tuni khun Jaila poetry khat presentation ahungin, Munhao Thamsong a kona nao, ama ahin. Hin simlhah peh nati uvin, ana simlhah u te. Lenna lhang buning, chin le tui palkhomna, tolthing sahei, sithing lei hao pahna lhang, khallai thing na pul bang, na pul jong hi, ngaicheng, maimol jenin kadot nui, hinlah, dot phah louvin sanglung na lih tai. Milmo Jaila ahi, ama na jih hi. Buning Laijon Joupi, Janglenphai. Kipana leng, lenkhong gin ngei hoilou mai tam. Iding senaote kichep nop gin, kiphoh thim hitam. Na lentul lunghel in amau ve. Hetphah lou kul gam min nop le na nei tai. Lainat um tah ahi. Umi Laijon Singsung Ngaicheng Mollet min lunghel bana ding vaimon vahui bang chan. Lenpi gol ngaite lhahna tongsun ka oi. Phaicham mol hoi pah chun jong ta, hung pah kit nu Ngaicheng Somai kin nu din. Tuni khun, ka ngailut tah insung mite ho jouse. Ken jong kamit tah in, kei jong hi nute hon eisel uvin, ISTV a talk show eibol nau kasei in, kahung datdoh le kanaopa, Haolunlal, alon asat pet tah u kamu in. Chekah lah le kajan mang jong alang ji nalai in, ana mama jeng in hijongle, achesa Pathen in kilhepna dinga athu eipeh u tailou, imu na diu um tapon. Lungset tah in ading thei jouse ana ding khom utin ahin, angapcha lou ho vang akhoh pon la, ana sa khom taute. Molepsa chungtuni hung suh ta. Chulsa lou jeng jong ga suh kit ta. Kholjinna pen ho availhung tai. Idinga eiho kimlou ihim. Selung in mil ni um taponte. Melmate lailon na chan nikho. Nampi din thimjin nikho ahi. Thisan hin sitlei alo chan ni. Bolna gam tolthing anou kit e. le van jaila a oi jom tai. Tui lung le cheng lei kitong don bang. I dinga tong don thei lou i hin. Se lung hin mil ni um ta pon te. Melmate lai lo na chan ni kho. Nampi din thim jing ni kho ahi. Thisan hin chet lei a lo chan ni. Gam chul ta chenna phanna chul ta. Chul thei lou khui bang i gop khom lai. Phe le vo mun hen mang jing jong le ngaina vang kum khun mang jou ponte. Se lung hin mil ni um ta ponte. Melmate lai lo na chan ni kho. Nampi din thim jing ni kho ahi. Thisan hin chet lei a lo chan ni. Jang lum su mang mo ka hin tui. Thum gu bang lun hi hun na ding. Chung mang pan lhau lha damna ding le dam lai cheng lhem di din hin mang chan. Se lung hin mil ni um ta ponte. Melmate lai lo na chan ni kho. Nampi din thim jing ni kho ahi. Thisan hin chet lei a lo chan ni. Insung mite, mipi toh lungmong un lang, Pathen in lhamonna lhingset na peuvin tin, tunia konin phatthei un la suvin lang, amolipsa ho, tuni pa kona puldou talouva, nikhat le kimu kit diu, thanom tah in ngaitah diuvin, tin masang pen kahin nei in, achaina ni chila hi video kibol in, tujan le release program le athisa ho lhamonna, lasah khomna concert kibol ding ahi, tujan hiche video hi release ibol ding ahi, ti chu achaina tah kahin sei hin tin, lungset tah in nei chepi tauvo. Pathen in lhamonna lhingset na peuhen.